buku Ende 402 belalu hona loja hona sorak. Hona loja hona sorak posro ami debata haji dina borhan dipapita dorohan unanggang rohamuna dipandok debata pasang tona baga-baga posrohan debata asaluna behotan bibain haholomoni dan Yesus itu Tuhanmu bernikmati naunai nanggang rohamuna dipandok debata pasal kona baga-baga posrohan debata alani pada warsan umat Tuhani adenggang dodi togu saluhut nama sai nanggang rohamuna dipandok